Ere mama dore, ere kere jefre, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi. Neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Den lobi alikiman, lukuman fu Associé TV, wi e bali unu na a momenti ya baka pe wi e tyai na nyunsu a ini a tongo di e fusutan kele kon miti yu. Tide na woensdag, u kai en Pikin Saba, di de wooko du fu 20 dei fu 10 mun fu baka yali, na ini a yali 2021. Den sani di wi o taki aba en tide na ini a nyunsu, da a kon soi taki den sama fu na Openbaar Ministerie taki taki ala fasi den o tan holi na standpunt taki na 35 yali sitaafu, den leisi gi wan 20 yali bia. Soseefi wi o taki aba na ministerie fu Minausei, pe den losi den particuliere VWO sikoo anga havo komoto na a se fu den openbare sikoo. Soseefi wi o taki aba den sama di wani paandi marihuana a ini wi kondee Saanan, taki den mag registreer denseefi nownow na gaanlanti. Èn ook tu wi o taki aba den sama fu na Wereldbank di kon a ini wi kondee Saanan fu taki aba ontwikkeling fu wi kondee Saanan. Enke fosi nyunsu san wi e tyai kon gi unu, da a kon soi taki na baka wan gaan langa pisiten fosi u kon si taki den sama fu Wereldbank kon a ini wi kondee Saanan baka anga sowan gaan bigi delegatie. Dati den piki unu na nyunsu kamba ya, den sama fu na Communicatiedienst Suriname. Pe a kon soi taki anga disi ya so, da den sama fu Wereldbank na so den wani soi taki fa na wooko makandii de fu wi kondee Saanan nanga na Wereldbank. Èn den soi taki disi ya so, na vanaf vorig yali, a yali di pasa, na so den ben e taki go kon go kon fa den kan yeepi Saanan puu uit na kwinsi di u de te wi e taki aba monitoli. Èn na ini september di pasa den ben taki na laptop baka. Èn nownow na gaan bigi bezoek u abi fu den sama fu Wereldbank. Èn disi ya so den soi en taki ala fasi, dan fa den du te anga now, dan den sabi taki Wereldbank e wooko makandii nanga IMF, anga ook tu ala den taa bank enke na Ontwikkelingsbank, ma disi ya so den sama fu Wereldbank seefi taki ala fasi den e kon persoonlijk a ini wi kondee Saanan boiti IMF fu kan luku fa den kan ondersteun wi kondee Saanan. Èn san den luku te anga kaba, dan den si taki Saanan san den du nownow, dan denseefi kon dyombo san useefi kan du uit un eigi kaakiti boiti steun fu taa kondee. Ne den meke taki ala san di den abi fu kan yeepi wi kondee Saanan, den sa yeepi wi kondee Saanan anga koni, anga ook tu moni. So na tapu 18 september di pasa, piimisi, 18 oktober di pasa, dan na so den ben gwe na a president fu wi kondee Saanan, papa Chandrikapersad Santokhi, go taki anga en, luku fa a toli sidon, èn owktu na ape papa Santokhi tyai kon na fesi san anga san den du kaba na regering vanaf 25 mei di pasa te nanga now. Dan a soi taki sisa Lilia Brunsijus, na fesiman fu na Wereldbank nownow, di bigin wooko na a syanda vanaf 1 juli. Dan a so a tyai fu en kon na fesi taki en kon persoonlijk fu kon luku sowtu project den kan voer a ini wi kondee Saanan, èn san anga san un kan du makandii fu kan soi taki Saanan sa go nanga fesi. We na a gesprek ape dan yu ben abi boiti papa Santokhi, a president fu wi kondee Saanan, Zijne Excellentie, yu ben abi owktu na vicepresident papa Ronnie Brunswijk, Zijne Excellentie, makandii nanga na minister papa Armand Achaibersing fu Financiën, Planning, anga owktu taa minister ete. We san den taki te kaba, dan den soi taki disi ya un de tapu moi lijn. Èn san den o tyai kon moo na fesi, na taki finifini den e luku pe den kan poti den idei kon gi wi kondee Saanan anga owktu san anga san den mu tyai kon moo taki abaa moni toli, taki un kan fende en moo pikinso lekti a ini wi kondee Saanan. Wan presidentiële werkgroep de nownow di de eigenlijk fu poti ala sani tapu pampila opnieuw baka gi den sama di wani paandi marihuana, den kai en industriële hennep a ini wi kondee Saanan. Na so den kisi na okasi nownow, vanaf nownow 2 wiki langa, fu kan poti ala informatie di yu ben abi sende gwe baka via e-mail go gi na werkgroep fu kan luku ala sani di de na tapu pampila, fa a toli sidon anga sama anga sama o paandi na marihuana a ini wi kondee Saanan te den kai industriële hennep. Na so a e soi taki a momenti ya so nownow, dan a launch de du kaba fu den sama di wani poti nen, den du en via e-mail gwe na a informatie werkgroep e-mailadres. Èn dyonson mi o kai en gi yu pe yu kan sende en go, bika nownow na faya faya den sani ya mu seeka poti tapu lijn, taki den sani ya kan kon bun baka a ini wi kondee Saanan te wi e taki abaa industriële hennep a ini wi kondee Saanan. Bika na regering di gwe na osu, na den ben bigin nanga a sani ya so. Èn na wan moi toli fu go doo faawe anga en, bika a sani ya kan tyai moi wini gi wi kondee Saanan. Wi á kon soi taki den sama di wani du na sani ya, dan ala fasi den taki yu mu sende yu kopi fu na toestemming di den ben sende gi, di den ben gi yu kaba. Makandii efu yu abi wan beschikking of so wan vergunning, ala sani ya so yu mu kopieer den, dan yu e-mail en gwe na e-mailadres di mi o kai gi yu dyonson. Èn owktu yu di wani paandi owktu, taki yu wani du mee enke ondernemer, dan owktu yu kan sende wan e-mail gwe na a syanda, makandii nanga wan uittreksel fu na Kamer van Koophandel anga Fabrieken, un kai en KKF uittreksel, a á mu gaandi moo enke oktober 2021. Soseefi a pisi doti di yu o paandi na marihuana, dan owktu yu mu abi wan perceelkaart di de tapu yu nen, èn yu o sende en gwe via e-mail na den sama tapu na e-mailadres, den taki astrid.buitenman@gov.sr. Efuso yu mu sende owktu wan cc gwe na a.billiotbuitenman@gmail.com. Èn dan den o luku fa a toli ya sidon, bika den sama ya na den mu si ala sani fa a e waka anga na marihuana di yu o paandi, bika a ná san di yu wani yu o paandi, na den o soi yu sowtu marihuana type yu abi fu paandi, te wi e taki abaa industriële hennep a ini wi kondee Saanan. Na openbare aanklager den kai Shanta Mahadew, na so a aksi na kuutu baka fu na toli fu na papa den kai Amar J, 20 yali, taki ala fasi enke fa den ben taki den wani leisi 35 yali sitaafu gi en. Na so a e holi na a standpunt ya taki ala fasi den abi fu gi na boi ya so Amar J, 20 yali, den o gi en 35 yali sitaafu. San e kon soi taki a boi ya so, na so den kon si taki na en na a sama di kii en eigi mma, den kai Sarun na Debi Girdjari. We ala fasi makandii nanga papa Dion Beelstrow, na a seefi boi Amar J, 20 yali, kii den tu sama ya so. We a kon soi taki na openbaar aanklager den kai Mahadew, dan a taki na a ini a fasi fa na papa Amar yei 20 yali ya so gi na verklaring na skowtu, dan den kon si taki a abi wan na tuutuu a ini a toli di den kii Beelstrow anga en eigi mma. Pe a kon soi taki na enseefi ben aksi Beelstrow fu kan du wan ogii gi en, fu kan kii en eigi p'pa gi en. En ook tu beroof en. So Beelstrow kisi 6000 SRD fu na boi Amar ya so, taki ala fasi so a mu du gi en. En san Beelstrow du, na so a go suku wan mati den e kai RN fu go du na ogii ya so. Pe a kon soi taki di den gwe na ini na osu, Beelstrow anga RN, den gwe a ini a osu fu na p'pa fu Amar yei, fu go du na ogii enke fa den taki. Na so anga ala goni den go fon a p'pa fu Amar yei bunbun fasi, taki den wani moni, anga ook tu den o du taa sani anga en efu a no gi den moni. We san di kon yeepi na p'pa ya, na di a mma bigin bali taanga makandii nanga na meisje kon bali suku yeepi. Na so den disi ya so lon komoto a ini a osu èn den no kii na p'pa. We san di kon fende peesi, dan a verklaring di Amar yei gi ya so, dan a kon soi taki a ben abi wan sowtu fasi nái fii so bun anga en p'pa, bika a taki en p'pa ben lobi kosi en, èn ook tu taigi en taki en na fufuuman, a e fufuu en moni. Te enke a ben tyai skowtu kon gi na boi fi en kaba, ne ede meke a ben kon anga a denki taki ala fasi a o meke sama sutu en p'pa kii, puu na pasi gi en, bika a ati ben kon boon na en p'pa. Na so ede meke a ben aksi Beelstrow fu du disi ya so, èn di a no fende peesi, dan ook tu papa Amar yei enseefi 20 yali, na so enseefi kii Beelstrow puu na ini na a libi makandii pe u de ya. We Mahadew tyai kon na fesi, moo na fesi taki Amar yei, dan na so a taki ook tu na en kii en eigi mma. San a du, a poti rattengif makandii nanga salitu spuiters a ini wan diingi, leti na koosube pe a mma de, èn na a mma kon diingi na diingi a ini a desperado drank, pe a kon fii enseefi swaki tyari go doo na data osu, èn na so a kon lasi libi. Yu a kon soi taki tapu 15 november, dan a toli ya o go moo faawe na kuutu bakaa pe sisa Therese Rose ne o taki aba na toli ya so. Fa u de, u o piki u baka. Na ministerie fu Onderwijs, Wetenschap anga Cultuur, na so den tyai kon na fesi taki mi no o sei, vanaf a skoolyali ya, dan den o losi den particuliere VWO anga havo sikoo puu na a se fu den openbare sikoo. Te wi e taki aba na toets of so examen di den mu meke, bika den si kon si taki vanaf na skoolyali di pasa ya, dan a kon soi taki den sikoo ya seefi kan meke den eigi examen, pe a kon soi taki makandii nanga den sama fu na examenbureau, dan disi ya waka so moi. Na so wan biifi komoto na a se fu mi no o sei gwe na den particuliere sikoo di teken komoto na ini ana fu sisa Gracia Valis Omskerk, pe a kon soi den dikitoo taki disi ya so u e gi unu a okasi moo bun makandii anga den yefrow anga den leerlingen fu unu fu kan luku fa a toli de sidon, bika a e kon soi nownow taki un abi na kwaliteit anga ook tu na niveau fu du dati. Ne ede meke den e gi na okasi na den particuliere sikoo fu kan du dati. We san a kon soi taki den examen, dan ala fasi makandii nanga na mi no o sei disi ya o fende peesi, ma a o komoto na a se fu na examenbureau, pe den e luku taki efu den kisi goedkeuring fu na examen dati. Makandii den diploma san den o kisi, dan ook tu den sama fu na ministerie fu mi no o sei, na so den o de ook tu fu onderteken, bika den o tan fu luku na kwaliteit fu na onderwijs fu den particuliere sikoo, enke fa den taki den heihei sikoo VWO anga havo. San moo faawe den taki, den si ya taki ala fasi wan sama di no lobi na toli ya, den taki den kai en onderwijsdeskundige, dan a tyai kon na fesi taki san a si ya nownow, dan den inspecteur di mu luku na sikoo seefi, dan fa a toli de sidon, efu mi no o sei puu disi ya na den ana, sama o luku na kwaliteit anga ook tu fa anga san den o gi den pikin. Disi ya seefi den wani sabi fa a o go moo finifini, bika a ini na biifi dan a soi taki den sama fu mi no o sei, dan na so den hali denseefi puu na den se fu den particuliere sikoo. Èn disi ya na wan vraag di fika pe na onderwijsdeskundige aksi nyunsuman taki fa a toli de sidon. We, anga disi ya da u kon doo na kaba fu na Ini Kondee Nyunsu. Wi o diingi wan neki wataa heel even, da wi e kon anga Doose Kondee Nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto. Èn fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Owktu yu kan kon begi patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke Doose Kondee Nyunsu, da wi e hali go a ini na kondee den kai Haiti. Pe a kon soi taki fa na wan bende de a ini Haiti kon ontvoer wan hii groep Amerkan makandii anga sama fu Canada di ben go wooko na ini a foto fu Haiti den kai Port-au-Prince. Dan a e kon soi taki na bende ya so, da den aksi nownow 17 miljoen Amerkan dala. Den aksi gaanlanti fu den mu pai den fosi den kan losi den sama di ben go wooko a ini Haiti fu Amerkan. Da a kon soi taki wan fu den nyunsuman na a anda fu Amerika, dan den tyai kon na fesi taki disi ya so na wan toli di den si taki a ná o go wan gewoon rustig fasi, bika onderhandeling kan duur omen wiki. Na so na ministeri fu skowtu fu na se fu Amerika den kai Liz Quiet. Dan a taki den sama fu FBI de a ini contact anga den skowtu fu Haiti, makandii anga den sama di ontvoer den pikin, na so den de a ini contact fu kan luku fa a toli ya sidon, bika a nái go om pikin wawan. Yu abi owktu feifi pikinenge anga owktu sigisi umasama, ma na totaal na 16 sama di den ontvoer tyai gwe. We, a groep di den kai 400 Mawozo, na so den kai denseefi, na so den taki ala fasi den wani 17 miljoen Amerkan dala fosi den kan losi den 16 Amerkan anga owktu wan Kanadees gi den baka. Pe a e kon soi taki disi ya so a ná wan makkelijk sani, bika den sama di e luku na toli ya na ini Haiti, da den taki a sani ya e moo ogii namo. Den kai den bendecriminaliteit, pe den kan ontvoer libisama tyai go pe den e eis moni. Bika a ini na yali ya wawan, den neigi mun di pasa, da den taki na 628 sama di den ontvoer tyai gwe kaba na ini Haiti, pe den e eis moni. We, a e kon soi ya taki den dei di pasa na u baka, vanaf munde, na so den holi gaan bigi protest a ini Haiti. Bika den ala den sama a ini Haiti kon weli anga a sani ya kaba taki na so den ontvoer sama tyai gwe, èn den e eis moni. Ne den meke nownow den e suku yeepi na gaanlanti. Bika owktu san pasa na gaanlanti seefi fu na kondee nái tii so bun, bika na president na so den kon kii en puu owktu na ini yuli di pasa. Pe a kon soi taki vanaf a ten de da a e moo ogii namo a ini Haiti. Te wi e taki abaa bendecriminaliteit anga owktu na moni fu na kondee, dan na so a fanya te anga now na gaan bigi fanya de a ini Haiti. Da fa a o de, wi o piki u baka. Bika anga disi ya da u kon doo na kaba fu na nyunsu leti ya na Associé TV. Mi e gi u gaantangi di u ben meke bangi anga mi tide baka. Te tamaa baka, gaantangi fu u. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa do mi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, bakatike wayo, e wayo, kisi kadesi, dasi kadesi, frambosi wayo. Saamaka Muyeye Ten Kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii, a kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita.